Vabasalu puurilu Karina Kork. No Karina, sinu puhul, ma arvan, võib natukene rõõmsamates nootides rääkida, et väga väärtuslik viipunkt Vabasalu naiskonnale. Räägi, mis selle tulemuse teie jaoks siis täna sellisel kujul tõi? Ma tahaks öelda, et meie siuke võitlusvaim, millega me läksime lõpuni välja, jah, poolajaks 1-2 taga, aga me uskusime ise ja olime valmis selle kõik mängu panema, mis meie sees oli ja täna see tõi meile selle ühe punkti ja ma arvan, et see on täna väärt punkt. Nelja mängu pikkune kaotuste seeria sai ka läbi, et siin enne mängu alguses lugesin ka, et millised on teie viimast mängud olnud ja usutavasti on väga hea emotsioon see läbi ka sees. Ei, kindlasti ma arvan, et see üks punkt juba siukse mänguseeria lõpuks on väga väärtuslik meie jaoks ja see, et see tuleb Saku vastu, kes on ju tabelis meist eespool, siis see annab meile rohkem veel enesekindlust, et tegelikult meis on sisu ja me suudame mängida. Hooajast on hetkel mängitud mõne kohtumise võrra rohkem kui pool, ehk siis haripunkt sellisel kujul põhimõtteliselt käes. Kuidas sa enda vormi minekud senise aastapõhjal hindad? Hea küsimus. Ma arvan, et eks ta läheb päev-päevalt selles suhtes paremaks, et ma olen ju esimest aastat Tabasalus, harjumine võtab aega. Eks kui hooaeg keskpunkti jõuab, siis võikski enam vähem siuke vormikõver ka ülespoole liikuda. Et ma usun, et seda ta teeb ka praegu, et kõik on hästi. Järgmine kohtumine Tabasalul Viljandi ja Pärnu ühendnaiskonnaga, keda viimati 8-1 võitsite. No, milliste mõtetega on sellele kohtumisele, sest siit täna hea vastu minna? No esmalt tahaks taga nulli hoida, see võiks olla meie esimene eesmärk ja siis ees võimalikult palju ära realiseerida ja näidata erinevaid rünnaku kombinatsioone ja enda jaoks selle hea tunde saada, aga kõik algab sellest, et taga on nulli. Suurepärane. Karina, ma tänan ja soovin palju edu. Aitäh!